Bismillahirrahmanirrahim. Me zatî xwend ji Erebî. Tamam. Me got zatî cins fasl new şey cins new fasl Erebî. Me her çiya xwend. Van kuliyatê xemse van xasa û ereda am. Her du Erebî ne. Wî vê Erebî ew ê teqsîma Erebiyê bike. Bal ewil bal lazimî û mufariqî. Pişta wê bêje her kî ji wan xase heye û ereda am heye. Yani demekî xasa lazimî heye, xasa mufarqî heye. Ereda ama lazimî heye, elema adam farqî heye. Divê ew ê îhtîraz dikin divê ev tiştê ku kiriye. Divê mesela gere bû çawa bikirina, gotana erebî xase heye û ereda am heye. Katê xemse wextê dibînin barê nabê. Dibên cins, fesl, new, xase, ereda am. Ê gere gotana mesela erebî xase heye, ereda am heye. Her kî ji wan lazimî hene farqî hene. Ew ev bû. Yani heqê teqsîma wî bir şeklî daha çêtir bû. Ne were? Ew rabiye lazimî û mufarqî ewil gotiye. Halbuki me wextê me kuliyata cimatê me gotiye lazimî heye û mufarqî heye. Cins fesl new lazim û mufarqî warê ne gotiye. Gotiye cins fesl new xase û ered am. Ê gerek gotan xase heye ered û eredî û ered am heye. Îja vana her kî wan dibe lazimî bin dibe mufarqî. Ê wana bêje ka lazimî ew çawa mufarqî ew çawa. Fam kir? Xulaseyî were kirin vê ew vê vê tiştê ku kiriye lê îhtîraz dikin haşiye. Erebî îman yemteni'a înfikakuhu anil mahiyet ya jî imtîana îmtînaa wî yanî îmtîkaka wî veqetandina wî cudakirina wî ji mahiyetê ji wê heqîqetê ya wî memnû be ne were yanî ew ê nebe we huwel eredul lazim jê re dibên ereda lazimî ew la yemteni'a ya jî ew ê ne memnû be ji qetandina wê ji wê mahiyetê wê jê neqete jê re dibên ereda mufariq a ku jê qete. Ve kul wahid minhuma her yekî ji vana îca mêze. Berê mutleq ew ê. Mutleq luzûmê û ew ê ew kir. Luzûmê û mufariqbûnê. Lazimtî û mufariqtiyê got. Ji her yekî ji van lazim û mufariq a. Îman yextasa bi heqetîn wahîdetî ya xasê bi heqetekî bin ê ve xase. Wel xasetû. Dimekî ca xase. Dibe lazimî be, be mufarqî be. Tê fêmê tabî. Mesela ke dahkî bil quwe fel insan. Mesela ji insan ra dahkê bil quwe. Yani qabiliyeta dahkê. Yani potansiyela wî da ku dahk heye. Ne were? Ana viya ji insan ra ji insan diqete. İnsan ku insan be ew qabiliyeta kenê tê de heye. He? Bêze demekî dahka bil quwe. Yani potansiyela dahkê ji insan ra Xasekî lazim. Çi xasê bi însan e. Yana bêje xase çi ye ku xasê bi heqetekî be. Viya xasê bi heqeta însan e. Heywan meywanê dikin hene. Gülen hayvanlar var mı? Var var gülüyor. İnsan dışında. Neresi gülüyor? Alıştırmışlar dişlerini çıkarıyor güzel gülüyor. Yani böyle, böyle çok zekice espriler yapıp birbirine gülen yok ama öyle gülen hayvanlar var. Evet. Eskiden yokmuş demek. Onun için diyorlar gülme insana hastır. Demek ki bulamamışlar şimdiki. Ama bizimki gibi gülmüyor tabii. Bak bazı hayvanlar var mesela devamlı tebessüm ediyor. Bu dişleri diş dışarıdadır. Öyle şirin şirin yanaklı falan hayvanlar var. Tamam. Yani varsa bu artık geçerli değil. Bu insana khası, yani dehkin insan khasiyetinden olduğu geçerli olmadı. Tamam. Demek ki khası dedi ki dahki bil kuvvet. Yani kuvveta dahki yani kabiliyeta dahki insana khasa lazım. Ne var? He? Şenakete. Vel fi'l ya dahka bil fi'l. Yani kumer bikene. Ev insana khası ki uji khası. Khası hakikaten insan ye. Bu eğer hayvan tünebin. Ama mufarkı. Canat kedi, canan kedi. Canat aciz. Ve tursemu khasete resim kinte tarif kirin bi kulliyetun kulliye tuqalu yani tuhmelu te hamil kirin ala ma tahta haqiqatin wahidetin fakat. İd bine hakikateki da serwan. Qawlan aradiyen ve qawlaki aradiyen. Ne var? Bu hakikataki wahid mesela arada amş beter. He? Cinsiyet beter. وقت يقول قولا عرضيا نوعي وانش بدر انا نوع اوجي على حقتنا تصل اوجي حقتنا حقة واحدتنا اما وانا قولا عرضيا قولا ذاتيا مفهوم؟ واما ان يعم حقائق فوق واحدة ياجي كل كما جوجي لازم مفارقي لازم مفارق او عام كم حقتها من دي حقتك نوري وهو العرض العام دو زديتو او جاز من عرضه كالمتنفس بالقوى الفعل الإنسان وغير من الحيوان. Dewa demek erada am jî eyn weka xasê lazimî heye û farqî heye. Mesela teneffüsa bil quwe qabiliyeta teneffüsê ji insan ra eradekî am û menez eradekî am e. Ma insan tenê de ye. İnsan jî nefes distîne, heywanê din jî nefes distîne. He? Hesp jî distîne û pez jî distîne û distîne. Dewerê. Vê devay demekî eradekî am e. Teneffüsa bil quwe eradekî am e insan ra eradekî amê lazimî ye. İnsanê naqet yani insanê bê teneffüs bê vê qabiliyetê tune ancak mirî be. Ve gayri min zaten vê sada erada am e ne ji insanê tena be. Ma got ji insanê ra û ji xeyrê ji heywana ji insanê tena nabe. Ne were. A bilfel ja ji insanê ji xeyrê insanê ra ev eradekî amê bi farq e. Canas bidaxçikî xeber bidax nastî. Ne were teneffüsa bilfel bilfel ew bikî bînê bidî û bistî. Fêm dibe. Ve yursebu cem erada am tê tefsîrkirin, tê tarîfkirin بأنه كلي يقال على ما تحت حقائق حتى حقائق مختلفة بإذن كم حقيقة عرض عام ولا جنسي ولا أما في قولا عرضية جنسي شر حقيقة ما ليش حقيقة أما في قولا عرضية فين بو؟ يعني حملك عرضي لمكي ما قسم منطقي ما قلتو تصورات وتصديقات هات جوان مبادئ وان هنا مقاصد وانا مبادئ تصورات ما قلتو كلية خمسة كلياتي خمسة إيش كلياتي خمسة؟ أبو جنس فصل نوع قاصد عرض. مبادئ تصديقات شيء تصورات أخوان. جنب مقاصد تصورات بيجي القول الشارع والتعريف. نوري كذا قد يقسمك منطقي هذا لأن عنده تبيس. تمام. وبقسم الدواء مبادئ تصديقات بيجي قضية وأحكام يا أخويا تناقض وعكس. قد تناقض وعكس وبيجي مقاصد وقياسه حسب مادة وحسب صورة قد. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. جزاك الله خيرا. جت سارش خوزاني.